Santosh Debbarma, hwnkhe Somendro Debbarma, Rakesh Debbarma, borokno dakti dakti phasi rina nangnai, phasi riya hwnkhe taibo. Ani video katal joto lamthogo, joto dipor kaham, hwnkhe aswk din kalangma Thanel Debbarmano buthaloi Santosh Debbarma, Rakesh Debbarma, Somendro Debbarma borok khuijagwi tongmani. Hwnkhe khoroknwi manjakha Santosh Debbarma bai Somendro Debbarma, borok aswk din kolokma huijagwi tongmani Tripura, hwnkhe tabuk finally manjakha police rok bai. Hwnkhe borok tabuk kuro tisajaknai borok khoroknwi, hwnkhe tai Rakesh Debbarma bo hwnkhe bare haste khaljak, borok rutugwi mayakho dakti dakti chini Tiprasa bare haste tongnairok dakti dakti Rakesh Debbarmano rutugwi dakti dakti sasti rwna bagwi kisa rutugwi borokno police no rohorma khe hwnkhe hamnai dakti. Hwnkhe Santosh Debbarma bai Somendro Debbarma borok hwnkhe buthalya hinwi sao. Hwnkhe je thwinai borok bo se sajak khoroktham tongo, khoroktham buthalwi sajak. Norok Santosh Debbarma bai Somendro Debbarma jeswk phano buthalya hinwi sadi, je thwinai borok se sai kalangjak, nok jeswk phano buthalya hinwi sai tongdi. Hwnkhe tabuk borok dui jona dakti dakti sasti rina nangnai, borokno phasi rina nangnai, hwnkhe tai Rakesh Debbarmano dakti dakti rutugwi tikhalai borokno bo phasi rina nangnai, hwnkhe aswk din kolokma chini Tiprasa rok buphuru justice mansinai hinwi uansugwi naisinglai tongmani, hwnkhe khoroknwi to manjakha, hwnkhe tai khoroksano bo dakti dakti rutugwi dakti dakti phasi rina nangnai, hwnkhe omo hai samung sitara khainai rokno chwng dakti dakti no romwi phasi rina nangnai, sara jibon jail rok tongna nangnai, hwnkhe obono police rok je kunu samungno chaitokha hwnkhe salsa salno rutugwi tikhalai mano, hwnkhe je thwinai Thanel Debbarma bo aswk khe khaima sinjak khe thwi thangjakha, hwnkhe bini phola rok khakchangma manwi tongthong, hwnkhe tabuk hwnkhe naisinglaijak Rakesh Debbarma buphuru manjak sinai hinwi lukurok naisinglaijak tabuk. Main hinkhe Rakesh Debbarmano bo tabuk rutugwi borokno bo dakti dakti phasi rina nangnai, obono takhuk rok bukhuk rok.